Mayye Abdulganiyeva yaş, dülber, istidatlı qırımtatar şairemizdir. O bizim zemaneviy edebiyatımızğa yañı nefes kirsetti. Mayye hanum yüzden ziyade şiirlerniñ müellifidir. Şiirlerniñ çoqusı refleksiya şekilinde yazılğan. Bu şekil muracaat ve akis, yani otrajeniye manasında aks etile. Şairemizniñ ayatında ve etrafında olıp keçken şeyler nazm şekilinde qafiyeli kâğıtqa keçe. Onıñ dülber şiirleri arasında qadın-qızlarımızğa bir çoq emiyet bergen satırlar da bar. Men bellesem, asıl da halqımızda misali olmağan bir dülberlik bar. Qadınlarımız dayanğan şeylerge, men bellesem, qaysı bir halqnıñ da qadınları dayanğandır. Bu qurucılıq deseñiz ya da bu ğayrıdan mında ayat, Vatanda ayat tiklev deseñiz. Bu, men bellesem, bu, bu şeyler episi qadınlarımızda böyle bir is olıp qala ve olarğa, olarnıñ dülberligine, tışqı dülberligine, qıyafetine içten bir dülberlik qoşa. Böyle bir halqtır. Maye hanum Aqmescitte yaşay. Eki balanıñ anasıdır. Yarım yıl devamında ev bikesi olğanına baqmadan, müellif icadiy işini aslı taşlamadı. Mayye hanum zaman ile adımlağan icatkâr. Şaireniñ internet ağlarında şahsiy internet saifesi de bar. Bundan da ğayrı, o zemaneviy qırımtatar icracılarınıñ yırlarına sözler yaza. Biz berabermiz, sen babam ve men. Bu sefer pek adaştıq, inandım saña, bala kibi edim. Qadın-qızlarnıñ künü arfesinde şairemiz ile biz çoqça qırımtatar qadınlarımıznıñ bugünki turmuşları ile subetimizni bağladıq. Mında şaireniñ qırımtatar qadını aqqındaki portreti böyle izaatlandı. Elbette, daima bu bizim bir mañlayımızğa qoyğan bir tamğa kibi. Ebet, bu namusnı saqlamaq kerek. Qadın kişi o bir sırdır. Sevse nurday saçılır. Qatmerli bir gül kibi yapraq-yapraq açılır. Qadın kişi o bir sırdır. Qalpte onıñ sırı saqlı. Kimdir evel aytqan edi, Qadın, qadın olıp aqlı. Mayye hanum kibi insanlar bugün kerçekten de qadınlarğa ilham, ümüt ve tebessüm bağışlay. Bu müitini biz qadınlar olduqça öz göñüllerimizge saqlamalımız. Ayşe Şulakova, Edem Semiyizli, haberler içün.